Ende sian si Daud, luluhon au ale Adonai, ai magpangalaho di bagasan hadaulatok do au. Jala tu Adonai do au maghaposan, dang meoleolau. Uji ma au ale Adonai, jala sulikit kohakon, say lala ma aka piyaki dohor kohaki. Ai, say solpado di mataku denggan basam, jala magparange au di bagasan hasitongan mi. Dangdung sahudulan au dohot halak siniang goha, jara dang hupakakupi akas paksiboni. Hu hagigio do luhutan ni aka pagete-gete, jara dang sahudulan au dohot aka pagjahat. Sai hupa buri-buri do tangaku di bagasan halidangon, jala sai naing haliang aku halanggatan mi ale Adonai. Lau patu begeon suara puji-pujian, dohot pajojohon sude halongangan akana binahen mi. Ale Adonai, huhaolongi do hajonjongan di bagasmu do hasonggopan ni hamuliaonmu. Saya orang sarat tondiku rap dohot aka pagdosa, manangoluku tuaka jolma si sop-sop mudar. Akana paula-ula hajahaton, jalagok sisip siamunna sidai. Alai anggo au, sai magpangalaho di bagasan halidangokon, palua au jala asim magoam di au, jong-jong di dalan natigok do tothu pujiokku ma Adonai bagasan akaluhutan.